Segala ngomongin lagi. Bukannya dua box, satu box. Isinya dua. Satu boxnya ayam, satu boxnya ikan. Oh iya, sama baik mah. Ya, sebelum kita ucapin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang jawab depan doang. Orang banyak banget ini. Ah, tidak habis. Buseng tidak habis. Tong, Nah. turun di bawah ya. Tong, turun di bawah, tong, ya. Ya. Emang Ntar dia? kalau mau naik, ntar kalau udah gede. Hah? Nah, iya bener. Mana? Ini. Itu. Mau punya mau manggil begini. Ih. Dia manggil gua paman. Oh, paman. Iya, luar biasa. Pengalaman ngajarin kudu yang baik dan benar, bahasanya paman. Oh, paman. Tuh. Ya, boleh cancing dan ya babe warga Pondok Aren sekenanya ya, yang punya wilayah Kota Tangerang Selatan. Pada kesempatan kali ini tadi kita udah mulai satu Peserta. Peserta. Ya. Kita lanjut, Bang. Nah, ngomong gini, Bang, Ya. ini sebelumnya kami informasikan sekali lagi ini untuk masalah durasi satu. Kita lanjut kembali di acara pada kesempatan kali ini Festival Lenong jilid yang keempat ya di tahun 2018 HUT Tangsel yang ke-10. Betul, luar biasa. Jadi regenerasi anak-anak kita, adik-adik kita pada bisa main drama. Betul. Soalnya di Lenong orang-orang paling jujur. Iya. Ya enggak? Gimana jujurnya? Pas lagi keluar nih saya jago. Iya. Saya jegal, begal, Rampok, Lah, perkosa. wah, di mana coba lu pikirin ada orang yang jujur begitu? Iya. Kagak Bener ada, juga. di Lenong doang. Iya. Iseng-iseng nih gue begal, besok digebukin orang. Mau ngerampok bilang. Udah, woi gue mau rampok rumah lu. Tuh kan? Wah. Bener juga, Bang, ya. Ya, coba kalau sekarang pakai CCTV. Buset, CCTV. Apa namanya? CCTV. Kasih tahu, kasih tahu. Supaya Lah, iya. CCTV. Lah iya itu yang Apa? ada di atas. Iya, namanya CCTV. CCTV, CCTV, ya, bisa amat. Isi gigi. Oh, kan, kan. Cek cek. Segala ngomong apa, gue jadi haram bener ngomongin. Bisa dah haram. Ya itu segala ngomongin anu. Bang, informasi yang kedua bahwasanya untuk peserta Lenong di tahun ini Hah? ada direncanakan ada 5 yang memang sudah mendapatkan, yang sudah mendapatkan ini 7, 8. Ada 8. Ya. Namun yang sudah registrasi sampai saat ini baru 5 sanggar. Berarti nanti kalau dia hadir lagi registrasi ulang. Iya dong. Dari bisa masuk lagi. Ya. Untuk yang kedua, kali ini dari siapa, di mana? Halo. Oh. Halo. Iya. Bapak Wali Kota Papua barusan apa? Kalau gue serius udah halo halo. Ya, dan juga doa seluruh stand-stand pedagang-pedagang kita doain biar barokah, Amin. biar laris dagangannya, mudah-mudahan tambah barokah, biar tambah banyak rezekinya. Ini gue udah pakai baju baru nih, gue beli di situ. Iya, betul sekali. Iya, biar kelihatan aja main dagang, ntar gue beli lagi bisa dimurahin. Iya. Lu ngomong sama gue, ngomong sama dia sih? Gue ngomong ngomongin di sini, dan lu sih gimana coba? Lu mau ngomong baik apa sih? Tahu ngomong sama gue, kupingnya di sini. Mana? Lu mau enak gratis, gue mau beli nih. Gua Kita mah- doang pakai bajunya ungu-ungu, dia mau toska no. Panitia no. Iya ya. Buset, lu lagi mana sih? MC profesional. MC profesional mah nggak usah dibeliin baju. Belum, belum, gua diam diam aja, ini urusan gua. Lu no wahab, no mulai-mulai. Oke, standby audio sound system, standby. Ya, kamera lighting, kamera lighting nggak pakai. Nggak. Ya, kameranya standby. Kita mau masuk langsung ke putaran kedua di siang hari ini. Ya. Ya, bersama para peserta Lenong Betawi Tangerang Selatan. Baru ada 5 peserta. Kalau tadi bersama Sanggar DRU dengan judulnya apa tadi? Ya, Ya, untuk yang sekarang ini, lanjut, kita lanjut. Ya, Ya, oke. Kita lanjut. Pada kesempatan kali ini dari Sanggar Cempaka Mekar Jaya dengan judul Pendekar Pembunuhan Centeng Kali Baru. Gigi, iya. Emang ada giginya ya? dan tempat tinggalnya. Baik, sebelum bakal keluar dari rumah tangganya, mengangkat tangan apa jadi. Baik, cukup ingatan bakar. Sampai kawannya. Codet gua punya nama. Jembatan 2 tempat tinggalnya. Baik, sebelum codet dulu kawannya. Boleh gangan tangan apa jadinya? Cukup ingatan codet. Sampai kawannya. Gua mau tes masih awas apa kagak. Jaga lu. Siapa lu? Saya, Bang. Saya siapa? Bakar. Oh, Bakar. Bakar kawan lama gua. Betul, Bang. Masuk lu. Gua tahu, Kar, kedatangan lu ke rumah gua. Tapi gua belum tahu maksud dan tujuan lu datang ke rumah gua. Sekarang lu jelasin dah. Jadi begini, Bang. Kedatangannya saya ke rumah Abang nggak lain nggak bukan ingin mempertanyakan yang namanya kesatuan dan persatuan. Soal merampok, begal, itu udah termasuk pekerjaan kita, Bang. Nanti mau lanjut, Abang kan nih, Bang? Oh, jadi begitu, Kar. Iya, Bang. Soal itu gua tidak bisa memutuskan karena masih ada yang lebih tua daripada kita, yaitu pimpinan kita. Ya udah, sekarang jangan lama di rumah tangga gua. Ini kita berangkat. Baik, Bang. Ramdhani namanya, Tanjung Priuk tempat tinggalnya. Ah, baik sebelum Ramdhani kedatangan anak buahnya, yang angkat tangan bolehkan kepala apa jadi. Ah, baik. Tunggu pengabaran. Bakar, kita udah sampai nih di rumah pimpinan kita. Mending lu dah, coba jajal matanya masih awas apa kagak. Ayo, Bang. Iya lu, yang udahan, yang pulang belakangan. Enak kalau udah menang. Siapa lu? Gua bang, Gua siapa? Codet. Oh Codet, anak buah gua.